Sapa Yisune kwa ajisute kwa. Nyenya mokwa mine tese jika zoma ajitese kwa vudilema jika ni mate alingai mi nuwa tsushwangu be sapa Yisule nyenye makoto tsinite ni zhizi kwa be satsi li kwa sisili shishale zute bemo gamate zo nanadu ile nyenye mami zikwa itimonya tilingalo to bupa tizonya sapa Yisu teko lasanye mapo jika amya zolo Juka amya zoma tesikwa vudilema jukanya alimangala benanyelo sapa Yesu le yite nuwa vusate tiku de tumya le tinima le ninu nima temanya ntsute nuwa tsicha hwaku de tilebe ninu bebekalo gute to bupanye zalo tuelo mapo vusate tiku de tumya le ninu mabe ntsute zo hwaku de tilie ninu manya zo tsutidu lejudu ajimatesa vama yidungo be telwe pogalo gote sapa Yisule to bupa gotizonya singni zo le pogamate yuwa singye to bupa nunya moko kwebe gzamakalo be pogalo ninema yidanye zabo ninye vusale gdama jika tasekwa vodilema jika nima temate zo tsushin wango Juka bemanye alinga mi nuwa tsushin wango alinga mi nuwa gatsuna mango Juka bemanye nuwa jini shaji jini mashite maji telimanga Hwapungu kwanye you must do nganya you must love be telebibelo alinga mi nuwa tsushi wango vusale tuwa gdama jiwa gdama pudu matsusunye mate temate beshingalo Ninema yenizabo vusanya zote ashi pudunye matsusunya matabe alikanye zote telebe juka ketala zo minya tsudate maninima pudunye ngala tikati hwazo tele dizalo gulebengami olemanga aba tizonye ama tizonye yuwa zashiza nute maninute na juka mabeke aba ama nye zashiza nute mahama yitema kwa mazoma yitema kwa nuwa tayebe yuwa bengo yina tamatenya nuwa tsushebe bengo juka gango gomanya ninema puduningo ninye sapa Yesu ngami zote akhe ninema pudunye juka temate gtama pudu temate alingami tsushina wankango zo ashi pudunye alingami tsushwanakala benye juka temate zo tsushwatana temana zo biungo sapa Yesu biu mate zo biugo mukwa kwekwa zo menama ngo vusate ninwema be zo ntsute zo hwako de tile ninwema nuni gomanya vusa tsichangalo vusana nuni ngalo bema pudu zo nuni zwatena zo nya vusate melo vusate metena mukwa kwinya zo biungo tempudu ninwema yizabo nyime zo vusate alingami ninu nakalo bete nuwa vusate ninu diala nuwa dizanye nuwa zene kwa nuwa ntsute nuwa hwaku ditilebe ninutela nuwa dizanye tuni mamate nuwa alingami matsushutya tena nuwa na mokwa kwebe gzadango sapa Yesu to bupate bemale nuwa nya ninunamate nya nuwa sidalo nuwa matsushu mapudunye nuwa na mokwa kwebe gzamakle bengami munya mamuse mokwa kwekwa muni shengo benya nuwa vusate ninwemabe ntsute ninwengo benya vudilema jikate zo tsushe tiama pudu zo nya mukoko kwa mumango tse sapa Yesu le telebelo nuni zona kalo bemanya nuni zoatena zona tsui mangalo zo akhe ninema tizute zo athenga me yite chakdo zo maji tematilego vusate akhe ninengo benya zo yite machak zo ntsute zo akhe ninengo benya zo yite machak mapudu tsui kwa be leka mapudu khamate zamate alinga me tsushe be bemango tema pudunye vudile manjuka be bemangami ngalo